буолар. Саха хомуһугар аналлаах декада салҕанар. Ярославскай аатынан Государственный кыраайы үөрэтэр музейга виртуоз хомусчут Спиридон Шишигин уонна аатырбыт уус Иван Христофоров үлэлэригэр туһуламмыт хомус өбүгэм бэлэҕэ диэн быыстапка арылынна. Ону тэҥэ Лука Турнин стипендиятыгар хомус уолан республикатааҕы эдэр хомусчуттар күрэхтэрэ буолла. Дьулус Егоров салгыыр. Хомус күнүгэр аналлаах тэрээһин быыстапкаттан саҕаланна. Манна Иван Христофоров бэйэтэ оҥорбут этигэн дорҕоонноох музыкальнай инструменнара, ону кытта Спиридон Шишигин хомус музейыгар бэлэхтээбит дьүрүскэннээх хомустара ууруллубуттар. Иван Егорович кытта сылдьаммын кинини үтүктэр үтүктэммин охтуур этим. Булбут хомуспун барытын музейбытыгар. Кини музейга бэйэтин өр сылларга муспут коллекциятын бэлэхтээтэҕэ дии. Онтон музейбыт үөскээбитэ. Омук иһиргэ сылдьан булбут хомуспун барытын аҕала-аҕала бэлэхтиир этим. Уопсайа 200 чека буолла буолуо хомуһум. Тэрээһини Лука Турниҥҥа аналлаах эдэр хомусчуттар күрэхтэһиилэрэ салҕаата. Лука Турнин аан дойду биир улуу хомусчутунан биллэр. Кини 1900 чордунаҕас сыллаахха Москва куоракка аан маҥнай сахалартан бастакыннан хомус тыаһын иһитиннэрбитэ. Кини аатынан ыытыллыбыт «Хомус уолан» диэн конкурска 20 киһи кытынна. Билигин кини үөрэнээччилэрэ, үөрэнээччилэрин үөрэнээччилэрэ Таатта улууһугар хас оскуола аайы, хас кулууп аайы ансамбл боҕото баар. 17 сыллаахха 100 сааһын толору Лука Николаевич, ону кини аата оһуола иһин ааттана туруо дии саныыбын. Саҥа сүүрэн кэлэрбитин хомуска ити хас тыһылааҕыта начальнигы оонньообутум бастаан тылынан били тылынан маннык туппакка эрэ маннык бу маннык ньыманы киллэрбитим. 2011 сыллаахтан Ил Дархан Егор Борисов ыйааҕынан сэтинньи 30 күнэ республикаҕа хомус күнүнэн биллэриллэн турар. Ол кэмтэн ыла музыкальнай инструмены тарҕатыыга араас үлэ ыытыллар. Сарсын аан дойду виртуоз хомусчуттара кыттыылаах улахан концерт, ол кэннэ хомус кырдала республикатааҕы хомусчуттар күрэхтэһиилэрэ, быыстапкалар буолуохтара. Дьулустаан Егоров, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.